Makanya Rasulullah bersabda, As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itulah media cara untuk berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Saya bawa sedikit tulisan Imam al Imam Al-Ghazali. Saya masuk langsung di inti. Bagaimana cara mi'raj bagaimana salatmu bisa mi'raj di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala Imam Al-Ghazali dalam kitab Sirrussalah beliau mengatakan al-mi'rajulaw'ani hakikat mi'raj itu ada dua yang pertama kata beliau Al-fana'u fil fana'i lebur dalam ketiadaan la yatsiru ila nafsihi wa ibadatihi Dengarkan ini inti Isra Miraj kita sore hari ini. Kalau ingin salatmu Miraj di hadapan Allah, engkau meleburkan dirimu sampai tidak melihat dirimu dan ibadahmu di hadapan Allah Subhanahu wa taala kalau ada orang hari ini selalu menghitung-hitung salatnya di-upload di Facebook tadi malam tahajud 40 rakaat dia belum meleburkan dirinya dalam ibadah dan dirinya mi'rajmu hakikat salatmu jika mi'raj di hadapan Allah lupakan semua ibadah-ibadah yang sudah engkau lakukan bahkan dalam salatmu engkau betul-betul lebur dalam ibadahmu khusyuk tingkatannya ada dua khusyuk tingkatan pertama sebelum puncaknya adalah melupakan dirimu ingat hanya kepada Allah tapi para ulama sufi mengatakan di atasnya itu adalah bahkan mengingat dirimu saja sudah tidak ada lagi. Caranya, jika ingin fana dalam salat, kita mulailah dengan ajaran-ajaran ulama-ulama kita, misalnya Imam Syafi'i, dalam hal menghadirkan hati kita dalam salat, kata Imam Syafi'i. yustahabbu ayyatalaffaza bin niyat lil khuduril qalb. Makanya ulama kita, guru kita, itu kalau diajarkan dulu lafazkan itu niat. Usalli fardhal 'ashr arba'a raka'atin mustaqbilal qiblat ma'muman lillahi ta'ala. Kenapa dilafazkan yang kita hanya mendengar yang paling pertama adalah mengkerucut bahwa hati ini hadir sadar sesadar sadarnya bahwa kita akan salat asar. Inilah ijtihad para ulama dan ulama-ulama yang lain supaya mengkerucut jangan banyak urusan ibu-ibu langsung aja enggak usah. Allah tahu kalau sudah salat asar. Allahu akbar setelah takbiratul ihram, eh mati tadi ini kompor. nafikan semua itu tidak ada supaya apa dalam ruku dan sujud kita benar-benar khusyuk -benar ada yang bertanya Ustaz itu ceramata, mata ada di dalilnya Al-Shaykh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Sirul Asrar Nabi beri kode kode saja tidak secara gamblang mengajarkan kepada sahabatnya apa kata Nabi rakatan minal alimi khairum min alfi satu rakaat umatku yang belajar hakikat salat. lebih mulia satu rakaatnya daripada seribu rakaat yang salat tidak usah Pokoknya salat saja. Allah yang tahu semua ada ilmunya.